Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдагалоит. Иҳараку афымцатә цәаҳәа аҽгәара аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирыцҵоуп. Афымца алашара иадҳәалоу азҵаарақәа рҭак аҟаҵара рҽазыршәеит ҳкорреспондентцәа. 10-тәи 11-тәи аклассқәагьы арҵагатә шәҟәқәа рзыршеит. Иаанхаз аабатәи, 10-тәи аклассқәа ахԥатәи аетап аҿы ирызшахоит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ареспублика аҟны амобилизациатә зыҟаҵара аиӷьтәразы аусуратә гәыԥ злахәыз аиԥылара мҩаԥигеит. Аусуратә гәыԥ напхгара аиҭоит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Пустовалов. Иара атәыла ахада изеиҭеиҳәеит имҩаԥыргахьоу аусурақәа ртәы. Иара убас аилатәараҿы егьырҭ азҵаарақәагьы ирзааҭгылеит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба усутә визитла Москваҟа дцеит. Иазгәаҭоуп Урыстәыла аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа рԥылара. Дара алацәажәоит Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарра-бжьаратәи еимадарақәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр, Аԥсны аԥеиԥш аиҿкааҩ Инал Арӡынбеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иҟны иҟоу аҳәынҭқарратә анапхгараҭара иреиҳаӡоу ашкол адиректор Алексеи Комиссарови еиԥылеит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауала, рнапы аҵарҩит аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Уи иалнаршоит ҳҿар Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рҭалараҿы ацхыраара рыҭара. Арҭ апроектқәа адгылара аиҭоит Аԥсны Ахада. Иҳәатәуп ари 2018 шықәса рзы ишеиҿкааз Урыстәыла Ахада Владимир Путин иаԥшьгарала. Иҳараку афымцатә цәаҳәа аҽгәара аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит. Афымца алашара иадҳәалоу азҵаарақәа рҭак аҟаҵара рҽазыршәеит ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭа. Иҳараку афымцатә цәаҳәа аҽгәара ҳтәыла араионқәа бжеиҳарак фымцала еиқәнаршәоит. Уаанӡатәи ацәаҳәақәа ракәзар, акыр шықәса рхыҵуеит, амчқәа ӷәӷәара ирымоу азхаӡомызт. Уи иахҟьаны аӡынтәи аамҭазы араионқәа рҟны лассы-лассы арцәарақәа ҟалон. Абра иаҳбоит ацәаҳәа Даҷ аҽгәара икнаҳаз зынгьатәи 1156 шықәса рзыҳәан аусура иалагеит уи ацәаҳәа. Иахәҭаз, нас, аршыра иахьынӡахәҭаз аасҭа еиҳаны иҳаршхьан, убри иахҟьаны, нас, иахьыбылыз аҭыԥқәа убоит, нас, ишҿышәугьы убоит, нас, ариаҟара шықәса зхыҵуа ацәаҳәа аԥсахра шаҭаху, нас, жәаҳәарадоуп, уи, нас, еилкаау усуп, аха иахьа уажәраанӡа аҩыза алшара ыҟаӡамызт абри ацәаҳәа аԥсахра азыҳәан. Убри аҟнытә, жьҭаара мзакы инаркны ихацыркын аремонттә усурақәа афымца ацәаҳәақәа рыԥсахразы. Аҽгәара ацәаҳәақәа аԥсахра азыҳәан Урыстәылантәи афымца аиура еиҿкаан, афымца анҳауа анаҩсан, иааган Урыстәылатәи абригада аус рыцызуаз ҳа ҳаҷкәынцәа, избанзар, аамҭа ҳхала иҟаҳҵозар, урҭ аусурақәа ҳаамҭа хымз иреиҳахон. Убри аамҭа аркьаҿра азыҳәан Урыстәылантәи иааган аусуцәа, нас, ҳаицхырааны мызки бжаки рыла, нас, ацәаҳәа нагӡатәын, ҳусурақәа рымҩаԥгара шцоз, нас, еибаҳҳәаз аамҭа, афымца аиура азыҳәан Урыстәылантәи еибаҳҳәаз аамҭа нҵәаанӡа, аиура абри афымца дырцәеит, нас, Урыстәыла ирымаз аҭагылазаашьа иахҟьаны, аамҭала иаҿаҳхуеит рҳәан, иаҿархеит. Урыстәылантәи иҳауаз алашара анааныркыла ашьҭахь, аремонттә усурақәа аҵыхәтәанынӡа ихдыркәшаанӡа ацәаҳәа аус адырур акәхеит. Уи иахҟьаны алашара ыцәо иалагеит, ицәырҵит имаҷымкәа ауадаҩрақәа. Иара ацәаҳәа аус шауаз цқьа еилмыргаӡакәа, алаборатортә усурақәа мҩаԥгаӡамкәа иаҿаҳкыр акәхеит. Убри иахҟьаны ақәыӷәӷәарақәа анаҳҭа, ацәаҳәа ахымҩаԥгашьа иаҳнарбеит, нас, адгьыл аҟынтә иазҳауа, нас, арасаҭрақәа рҟны акәын аидкьысларақәа ахьаҟаз, убри иахҟьаны ацәаҳәа ацәара иалагеит. Иаарласны, нас, аиԥҟьара анаҟала, арыцқьарақәа ҳҽазаҳкит, ацәаҳәа аҵаҟа ирыцқьатәыз рыцқьан. Анаҩсан, нас, аусурақәа уажәгьы амҩаԥгара ҳаҿуп. Иахәҭоу абжьеибжьаратәу ашьаҟақәа бжьаргыланы, ацәаҳәақәа реиҵыҵра ахьылаҟәу, адгьыл аҟынтәи ахьылаҟәу аҭыԥқәа рҟын ибжьаратәу ацәаҳәа, ашьаҟақәа бжьаргыланы, убыс инаҳагӡарц ҳгәы иаанагоит. Маҷк иахьрыххатәыз аҭыԥқәа ыҟан, уи иахьрыххамыз зыхҟьаз, абри аԥхьатәи арыххара уаналаго, ашьаҟақәа ҳрыцәшәеит иканажьыр ҳәа. Имҩаԥгаз аусурақәа ацәажәарақәа рхылҿиааит, уи ахҳәаа азыруит Амшын Еиқәа афымцамч аспециалистцәа. Ажәлар рыбжьара иҟоуп ацәажәара, ҿыц иаархәоз ацәаҳәақәа бзиаӡам ҳәа. Ҿыц иаахәо адаҷ ацәаҳәа аԥсахра азыҳәан, нас, иара, нас, иацу адокументациа, техдокументациа ала, нас, икнаҳаз аасҭа алшара даара акырӡа ирацәоуп. Убри азы ацәаҳәа ааигәа ирхәыцит, ҿыц ирхәыцыз даҷуп, нас, иахьыкнаҳау ҳәа Урыстәылагьы иахьрыдыркылахьоу иахьыкнаҳау маҷу ҭыԥқәоуп, аԥхьа-аԥхьа иахьалагаз аброуп. Нас, уаанӡа аус ззаҳдыруалоз, нас, ацәаҳәа угозҭгьы, адаҷ угозҭгьы, уи ақәыӷәӷәа, нас, акапан ахьеиҳау иахҟьаны акнаҳара алшара ҳамаӡамызт, ҳашьаҟақәа канажьуан, убри иахҟьаны еиҳа зыкапан еиҵоу даҷс ҳадаҳкылеит, нас, иара, аԥхарра аганахьала, 150 градус рҟынӡа ачҳауеит, аанӡа икнаҳаз, 80 градус еиҳаны иазычҳаӡомызт, аԥхарра аганахьала. Ацәаҳәақәа рыԥсахразы излагаз аусурақәа рынагӡаразы Урыстәылантәи афымцамч ҳауроуп, уажәазы аиҿцәажәарақәа цоит. Урыстәылантәи афымцамч анҳау, аусурақәа 20 мш рыла ихыркәшахоит. Макьаназы аграфик ҳәа акгьы алагалаӡам. Ақәыӷәӷәара ахьыҳараку аҭыԥқәа рҟны аамҭа-аамҭала алашара дырцәоит. Ақәыӷәӷәара иахьанацаҳҵалак, нас аиԥҟьара аиуеит, избанзар, аҿыцгьы, ажәгьы, аҿыц ахьыкнаҳау ыҟоуп, нас 20 километр иреиҳаны аҿыц кнаҳауп, адаҷ, аха, ибжьагылоуп, уаанӡа икнаҳаз 20, ҳзыхьымӡаз, уа икнаҳауп. Убри иахҟьаны иахәҭаны иаҟоу ақәыӷәӷәара ҳзаҭаӡом. 20 ацәаҳәа иазымычҳар ауеит, убри иахҟьаны арцәарақәа бжьаҳгалоит. График ҳасабала иҳадаҳкылаз ҳәа иҟаӡам, оперативтә ҳасабала абас, нас, ақәыӷәӷәара, нас, анырацәахалак иахьаҳараку аҭыԥқәа рҟын, аамҭа-аамҭала иалаҳгалоит, абри аброуп ҳәа, нас, аҭыԥқәа еилкааны иҟаӡам, макьана уи изы режимла аус ҳуеит уажәтәи аамҭазыҳәан. Ҳәарада, арҭ амшқәа рзы ҳтәыла ауааԥсыра афымца лашара аҟамзаара акырӡа иаргәамҵит, аха аусурақәа хыркәшахаанӡа дырҩегь иҟалар ҟалоит иазԥхьагәаҭам арцәарақәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥҵара 8, 11 сааҭ инаркны 17 сааҭ рҟынӡа аҽгәара афымца цәаҳәа ҳаракы аремонттә усурақәа инарымаданы лашарада иаанхоит Аԥсны раионқәак. Абри атәы аанацҳауеит аунитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч апресс-маҵзура. 10-тәи 11-тәи аклассқәагьы арҵагатә шәҟәқәа рзыршеит, иара убасгьы аиҭакьыԥхьра арбан Аԥсны иҭрыжьуа ашәҟәқәагьы. Арҵагатә шәҟәқәа реихшара амҩаԥысшьа Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Абызшәеи аҵаратә политикеи рминистр аҵара шықәса алагамҭазы актәи акласс инаркны абыжьбатәи аҟынӡа арҵагатә шәҟәқәа рзыршеит, иааидкыланы 160 000 инареиҳаны. Уажәы иаанхаз аклассқәа шәҟәыла еиқәыршәахеит. Иахьа 10-тәи 11-тәи аклассқәа шәҟәқәа рзыршеит. 37 000 рҵага шәҟәы ашколқәа рбиблиотекақәа рахь еихыршеит. Еиуеиԥшым амаҭәарқәа аҭоурых, аурыс бызшәа, алитературеи, агеографиа, абиологиа, афизика, ахимиа, агеометриа уҳәа, абарҭ амаҭәарқәа рыла ашколқәа зегьы еиқәҳаршәоит. Иахьа Гагра араион ала ҳалагеит. Нас убас раион цыԥхьаӡа, школ цыԥхьаӡа иаараны иҟоуп, ироуеит, зымхрақәак ҟалар, иҵегь еиҭа иаараны иҟоуп абарҭ амаҭәарқәагьы, избанзар, зны-зынла ахәыҷқәа ашкол аҟынтәи даҽа школк ахь ииасуеит, нас иаҳҳәап, ҩышықәса, хышықәса рышьҭахь ахыԥхьаӡара иацлар ауеит ашкол аҩныҵҟа, акласс аҩныҵҟа, убри азы убыс иазԥхьагәаҳҭахьеит, абарҭ афондқәа рҿыцра иҵегьы ҳгәы иҭоуп. Уаанӡагьы иаахьан, ижәдыруеит, актәи абжьбатәи классқәа рзы. Агәаҭарақәа мҩаԥаҳгахьеит, џьара-џьара ихы ишдырхәо, хымԥада, абарҭ ашәҟәқәа дызусҭазаалакгьы арҵаҩы ихы иаирхәароуп, азин имаӡам ахәыҷқәа ираҳәара, абри ашәхароуп ҳәа, абри ҳаналаӡом ҳәа. Актәи амш азы ашәҟәқәа рызшан Гагра раион иаҵанакуа ашколқәа, урҭ 17 школ ыҟоуп, иааидкылан раионк хымш азыԥҵәоуп. Арҵаҩцәа ирҳәоит ашәҟәқәа ахьроуз дара рзы ишыцхраагӡа дуу ашкол ахатә фонд анамоу аҭаацәа арманшәалоит ҳәа азгәарҭон дара. Уажәыҵәҟьа агеографиа ҳаҿуп, уаанӡа геометриа 10-тәи, 11-тәи акласс ҟаҳҵеит, амҳәыр ааҳахеит, уажәы аҿаҳәара ҳаҿуп, нас ахәыҷқәа ҳацхраа ҳамоуп, амашьына инаганы иҭаҳҵоит, иҳаманы ҳцоит. Ҭабуп даараӡа ҳзыҟасҵаз абри. Ацхыраара дуӡӡа ҳнаҭоит абри. Ҳара иахьа ҳазхара уажәшьҭа ашәҟәқәа ҳауеит. Ахәбатәи инаркны абыжьбатәи аҿынӡа ашәҟәқәа Урыстәылатәи амаҭәарқәа зегьы уа акык-ҩбак рыда иҳаухьеит, ахәыҷқәа ирымоуп. Уажәы аҭаацәа зыԥшын егьырҭ аклассқәа. Уажә иахьа ҳара ҳааит аиҳабыратәи аклассқәа 10-тәи, 11-тәи. Араҟа сара искуп дара рсиа, иҟоуп амаҭәарқәа зегьы: химиа, физика, биологиа, географиа, аҭаацәа аахәара рцәыцәгьоуп, хымԥада арҭ рыхә шыцәгьоу, ари иахьа аҭаацәагьы ахәыҷқәагьы зызԥшыз ауп ргәы иахәо. Иҳәатәуп иара убасгьы Аԥсны иҭыҵуа арҵага шәҟәқәа акгьы шеиҭаҭыжьыз, аԥхьаҟагьы аҵараи абызшәатә политикеи рминистрреи иамоу агәҭакқәа рацәоуп. Еиҭаҭыжьра акыраамҭа ҳазыԥшын аԥшьбатәи, ахәбатәи, 10-тәи, 11-тәи классқәа рзы аԥсуа бызшәа арҵага. Насгьы ахьыԥшылаҩра, уи усгьы есышықәса ирзаҳшоит ахәыҷқәагьы, 11 иааҳгеит. Аурыс бызшәазы ахԥатәи класс азы, аурыс литература абжьбатәи класс азы, аусуратә тетрадқәа жәбоит ара ҳазну адунеи азы аиҭаҭыжьра алыршахеит. Убри азы убыс ихабырҭәаауа абызшәагьы ҳара ҳҭыжьымҭақәа ҳара иҳалшо наҳагӡоит. Уажәы аиқәыршәара ҳаҿуп ахԥатәи класс азы иҿыцу арҵага шәҟәи аусутә тетрадқәеи, уа амультфильм ацзаауеит. Ахԥатәи аетап азы иаараны иҟоуп аабатәи, ажәбатәи рыклассқәа ирыҵаркуа ашәҟәқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амҽыша аҽны Амықәтәи акафедралтә уахәамаҿы агәыҳалалратә концерт мҩаԥган. Уи иалахәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капеллеи Сретентәи абирҭыԥ ахори. Агәыҳалалратә акциала еизган 342 000 мааҭ инацны. Еизго аԥара ауахәама аиҭашьақәыргыларахь идәықәҵахоит. Уажәазы агәыҳалалратә акциа иацҵоуп онлаинла. Абри атәы аанацҳауеит акультура аминистрра апресс-маҵзура. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, абҵарамза 8 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 5 - 10, ҽынла 14 - 19 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.